14 stycznia wspominamy błogosławioną Alfonsę Clerici, zakonnicę. Alfonsa urodziła się 14 lutego 1860 roku koło Mediolanu jako najstarsza z 10 dzieci w rodzinie biednej, ale pobożnej. 3 z jej braci zostało zakonnikami, a 1 siostra zakonnicą. Alfonsa od dziecka była bardzo pobożna. W zimowe wieczory ojciec uczył dzieci zasad pisania i liczenia. Gdy miała 15 lat, dzięki pomocy finansowej ciotki, rozpoczęła naukę w szkole prowadzonej przez siostry zakonne. Po uzyskaniu dyplomu nauczycielki, przez 4 lata uczyła w szkole miejskiej. Wspomagała swoją rodzinę finansowo w ten sposób. W wieku 23 lat wstąpiła do zgromadzenia sióstr krwi Chrystusa, tego, które prowadziło szkołę, w której się kiedyś uczyła. Dzięki zdolnościom, jakie posiadała, powierzono jej funkcję nauczycielki, wychowawczyni i dyrektorki szkoły, którą ocaliła, ponieważ z powodu wcześniejszych zaniedbań szkoła popadła w tarapaty. Alfonsa dzięki swojemu umiejętnemu kierowaniu zażegnała niebezpieczeństwo zlikwidowania szkoły. Gdy uporała się z problemami, wysłano ją do domu zakonnego w Vercelli, przy którym było schronisko opatrzności dla dziewcząt, gdzie sytuacja była jeszcze trudniejsza. Porządkowanie spraw zaczęła od rekolekcji i modlitwy. Włożyła w to dużo trudu, ale jej ofiarna praca przyniosła sukces. Alfonsa pracowała tam przez ostatnich 19 lat życia. Zmarła 14 stycznia 1930 roku w wieku 70 lat. Po jej śmierci mówiono, że odeszła święta. W czasie jej beatyfikacji ksiądz kardynał Angelo Amato mówił o niej. Jej pracy towarzyszyła ogromna cierpliwość i miłosierdzie. Za to, że łatwo wybaczała młodzieży, była często krytykowana przez swoje współsiostry i inne nauczycielki. Wszystko znosiła z cierpliwością. Cierpliwość w przeciwnościach jest jednym z wyznaczników jej heroicznej wiary. Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty hojnie obdarzyłeś łaską błogosławioną Alfonsę Dziewicę. Spraw, abyśmy na ziemi naśladowali jej cnoty i razem z nią radowali się w niebie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami, bądź nam miły.